Halo, selamat siang. Hari ini gue upgrade RAM. RAM Phenom, biasanya pakai ini Phenom RX Play Strong DDR3. Kayaknya PC-nya 1333 atau gimana nggak tahu. Pokoknya ini udah DDR3 gitu. 4 giga dan cuma satu keping. Hari ini sih mau upgrade ke 8 giga, tapi beda merek sih. Gue ganti ke DDR3 juga, karena nggak mungkin kalau ke DDR4 harus ganti mainboard. Ganti pakai VC Pro. Ini belinya sekitar 400-an gitu, 460-an, 440-an. Kalau yang ini 4 giga dulu beli sekitar 300.000. Karena untuk kebutuhan editing dan main game, tadi sih diusulin disuruh pakai Crosshair, tapi kayaknya terlalu mahal, harganya 650. Itu cuman PC-nya 12.000, 1.600 beberapa gitu. Kalau ini 8 giga dengan PC, kok 12.000 juga. Oh iya, isi 12.800, tapi dia udah 8 giga. Oke, kayak gini bentuknya. Mari kita tes. Semoga lebih kencang buat editing sama main game.